Munit akai along penang anake hello dam nang kok titik ephan ahok pet nang ke matha abang komat ma pukachini jiaphan nang likari ason nang likelong jiaphan bor inon nang likelong tanason nang likaching hon jiaphan charlinon ningka chedok ningka chang punon mate aka preka son aphan punon nang likomat ne aningang thin along nang li phuchi puhui pen meke janga becing hoiri ate hala bang so munit nang li kai long pen dam jui lo tangte nang li kai ke meke janga long kachi puhui apuhui do kokta nang li mek jang thek thedet la so pir thelong inuvet kachiru nanta kithi lot athek ta sose ladak akuison ta emethang si charjuji a ensar ta emethang si chithak nangji la inuvet kachiru nang ahu nangli personel alam mate nangli methang aphan nangli kailong akenang sot alam the doan anut ka preg aphan ma sapta chethanderi athe jongsi anut ka preg kar julong lo pulotangte ethe penthini alam the ke pachan ji aphan ma sapta apor nang ne munit atum kedam ji atum padam nangli khangdon derinon nangli ke khang pen pini lesang kok posita penap ke puthot ke dam thujia phan alam the ka pregrisi pathe tablipo ka chongthoi ka chobai po alam the ta hedi monira tumalong matha oni e methang le jong si ningji lotangti me o pusi che matha ji bon sitame anut ka preg le jong si ningji lotangti mate anut ka preg le jong si dason nang chongthoi nang chobai lotangti ining thihak titi mate ining oilak titi non malo makai ke monita tuma ning hang he ahok pet alam kar juji lapen ahok pet alam the ka chini japhan kai ke ta nang le tum theklong ji ake heng no alam the mate ke chok che alam the latang te viral are titi pini arni neli dugwok lo pura nangli ning ing thin chepa oiri athe nangli phan plang long le pu ke tok abi so pir thelong ni plang o ni dug o pu alam the kewan pen lenang phan ning nang ke dok ning nang ke hang kali athe monit akai monit akopai mantulo ni ka chelarji lake jokta chipu the ning ka chedok ning ka chahang along ki duga joine puke nangli fere deri nangli ka fere nang jike monit aningang thin ke hengno monit aot adur ke hengno halasi nangli fere nang ji life along nangka chongthui nangka chobaya bang do tahai lasi nangka chongthui ason mate nangka chongthui alam theke nangli tengne de tahai bon sitame halabang so monit mate halabang so bang phuafan nangli tengne une ne ning hang he ne inut mesen abang phupu anut ka prega phan ka chathanji ne halaphan chi chathanji halabang so monit ne phan nangka chini pa me abang phuafan life along e methanga ot adurta chepatu une athe komat ne abang phu nangchong thuilo pulutangte ladak pen chichini po e methanga ot adur ko sonma hala so hotke ni chini ne detlo monit aning angthen bon sitame non ke ni chini lo athe ke jirpu angbong nangli mantune hithi dam rapet dota hai lasi hithi along hormu kena mahut kangwa ya da tuma phan masaptani nining dokte komatne abang phu ne phanang ar julo nang non ke nangning arong pik lapen chelar pik lo prek pik lo pu bon sitame ahok pet alam theke lehen lo ne masapta prek pre lapen masapta ka chelar ave athe non ke ne labang so apir the lapen monit atuma phan chini pamelo nang life along pen komatne abang phu kedam jia bang do pulutangte padam nangli towar peknon nangli jongsi aphong khangdun bomlang pulutangte halabang somonit nangphan respect nang pipelo mate nangphan manpeng nang pipelo life along niki single langpu kache tokatum halabang so abang phusi che tokji kai ke online ke do abang